खोनादि नों sakno दुखु हनै वानसुंनानि बार्थडे यार नों हाइनो तंबो जे साखाय तंबो नों बेस नबले sakni bisingni kokno tui wansungnani khibi uiridi siring khai tongdi kisa jorani bagui nini bo khanobo kisa resiri uinadi kebo nono mungsasak sairi khaino abono mangno wansugui nang bokhawo tui tongo je manaino nogui nang pogui thangna nangmani a manaino mang nang muito khaiui tongo ainao nasigui munui nadi sakno kisa tangai asuk wansuk nang sakno sinasileo hinke buike bahai hamjangnai hini wansugui man nang joto chikon kokno asuk overthinking khainani kogya nang kaham kai tongnani bagui nini logi borok nangyable I ani logi borok kri hinke ang kahangkai tongmanglag rok hinai amtui yable amtui kunu kogya waisasa khunjuo earphone sorawi nini khna tokjangmani gan khanawi nadi tei gani bichwo musawi nadi eba ketal movie rok nadi lai thangja kok rokno pogui thangdi joto phuru nang sakno tongthogui hamjagui phayana naila je wngmani manaino asa complicate ta khaidi nang teruk jotono kaham no wngana naila